Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi 'allamal insana ma lam ya'lam. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalika minasy syakirin wasyahidin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Mula pertamanya silaq tengiring bersyukur jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq ruen tan saq masih kayunang tiang pelungguh niki irup sehat awak, irup sehat rohani, irup sehat jasmani, rohani, sehat zahir, sehat batin, sehat awak, sehat nyawe. Serte tican tiang pelungguh niki kesempatan dait kesadaran. Ye mpuk tekayun rauh jok deriki karena kesadaran sendiri. Dait bedoen kesempatan dait teican tesehat isiq Neneq. Dawek tesyukuri dengan paling kurang tengiring paos pace kalimatul hamdalah dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Mudah-mudahan Neneq jariang tamaq tojok kelompok abdan syakura. Amin. Allahumma amin. Selanjutnya, selawat dait salam ndaq telupaq ngaturang. Lebih-lebih caq tedait siq pendaq. Ojok Kanjeng Nabi tiang pelungguh, Nabi saq suci, Nabi yang sangat agung, Nabi saq merupakan Nabi yang sangat mulia, bahkan beliau jari Sayyidul Wujud, paling julu jari penghulu saq araq, saq tearaqang siq Allah Ta'ala. Dait tejariang jari rahmatan lil alamin. Teutus jari penghulu nabi dan penghulu rasul. Jauq agame Neneq saq aran Islam ojok kelompok manusie dait jin. Muq syukur tiang pelungguh niki ngiring beragame siq agame saq gadingang lekan Neneq saq aran agame Islam nuh. Mudah-mudahan ngiring leq dunie sampe alam akhirat. Amin, Allahumma amin. Oleh karenanya, silaq tengiring bace selawat dait salam dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad. Mudah-mudahan asiq Neneq sampeang ojok beliau dait ican tekelebihan eraq tuleq akhirat. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah, mengingat insyaallah, mudah-mudahan teican panjang umur siq Neneq, bau bedait lemaq dait sopoq bulan siq teparan aran bulan rahmah, bulan maghfirah, bulan itqu raqabatin minan nar, saq teparan aran bulan Ramadan. Insyaallah tengiring puase leq jelo Kemis. Taoq tengiring mulai puase. Berarti malem Kemis taoq tengiring mulai tarawih. Ya, mudah-mudahan. Nah, lagunane maraq base Neneq leq dalem Al-Qur'an baruq eno saq mutang bace eno. Berembe jaq entan tegawe saq aran ibadah puase eno? Ampoq taq ngiring mauq, ampoq naraq kenen, ampoq naraq manpaat, ampoq naraq paedah. Gunen tipaq tiang pelungguh gaq niki. Nah, araq telu macem entan tegawe. Nah, telu macem entan tegawe. Nah, saq aran ibadah puase seno. Nah, lamun tebait leq dalem Al-Qur'an. Nah, laguq tepesopoq malik saq telu nu jari sopoq macem. Nah, itu terakhir. Nah, itu adalah puasa orang yang luar biasa. Nah, laguq silaq tengiring puase, gawe puase seno saq telu macem doang juluq. Nah, sengaq napi base Neneq? Silaq teboyaq leq base Neneq haq baruq nutang bace no. Napi base Neneq? يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Lamun basen ite ape kenene? Eh, dengan saq beriman, saq sadu ojok Neneq dait manik Neneq. Saq sadu ojok Neneq dait malaekat kitab Neneq, malaekat Neneq, utusan Neneq. Nah, sadu ojok napi aranne jelo balesan. Nah, meno. Nah, sadu untung solah dait untung lenge nenu memang jateng lekan Neneq. Sadu nojok Neneq dait manik Neneq, yaitu Al-Quran. Sadu nojok Nabi dait manik Nabi, yaitu hadis. Ya. Ya kena ya ayyuhallazina amanu, hai dengan-dengan saq beriman. Nah. Kutiba alaikumus siyam ay furidat. Teperduang ojok kamu pade. Nah, ape yang kenen perdu? Tewajibang gawe masing-masing. Nah, bagian tenu. Nah, bagian tite seni tesuruq tegawe saq teparan aran ibadah puasa. Kutiba alaikumus siyam. Teperduang. Nah, tebagi kamu pade seni. Nah, atas ojok kamu pade senu, tebagi atas kamu pade senu masing-masing. Nah, siam, laksanaan ibadah puase. Nah, ibadah puase. Telu macem, siam nun jamak lekan saum. Nah. Nah, sama yasumu sauman. Nah, wasiyaman. Nah. Nah, meno. Wasiyamu artinya kutiba alaikumus siyamu. Diwajibkan ojok kamu pade senu, tebagi ojok kamu pade senu, ndeq tao berwakil ojok dengan, ite ngepin bagian masing-masing. Nah. Meno, ye pun kene furida. Nah, kutiba artinya furida. Nah, tebagi kamu pade nu ngepin bagian. Adeq gawe ndeq tao berwakil ojok dengan. Laksanaan pire-pire macem penahanan diri. Siam artinya tahan diq, ndeq tao tetahan siq dengan. Nah, ite suruq diq, ndeq tao tesuruq siq dengan. Nah. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, maraq entan saq teperduang. Nah, ojok sai, ojok dengan-dengan saq ndeqman kamu pade. Nah. Jari sendeqman tebangkitang Nabi Muhammad, tezakirang Nabi Muhammad jari nabi rasul akhir zaman, penutup, wah, ntaq tewajibang mantan umat Nabi Adam dait umat Nabi Adam gawe saq aran tahan diri. Nah, ndaq gawe pegawean saq tebalaq siq Neneq. Adeq ndaq mbai tao tebalaq siq dengan, yaq gawe entah saq suruq siq Neneq. Ini namanya menjaga diri, menahan diri, memelihara diri. Nah, niki. Ye kenen asyam, kama kutiba alal ladzina min qablikum. Maraq entan saq wah tebagi ojok umat-umat Nabi sendeqman kamu pade. Basen kene tiang pelungguh niki saq jari pengiring, jari umat Nabi Muhammad. Ye kene nenu. Adeq sekembe, ampun tewajibang gawe saq aran ibadah menahan diri dari makan dan minum. Jimaq di siang hari leq taoq saq puase no. Nah, tahan anggota awak ndaq gawe maksiat, jaga ate ndaq mbai beng lupaq ojok Neneq. Nah, niki telu care. Nah, niki. La'allakum tattaqun, mudah-mudahan kamu jari dengan saq takut ojok Neneq. Nah, jari dengan saq mati taat bakti ojok Neneq. Ye kenen takut nu takwa. Nah, ndaraq lain mun paling pati selain siq Neneq. Timaq suruq siq guru laguq nu salaq ndeq suruhan Neneq. Dan suruq kanggon haram tepati timaq kene tuan guru. Nah, laguq lamun timaq jande tesuruq siq tuan guru nu nan, laguq ie uni tesuruq siq Neneq. Taoq teleq Quran senu, hadis senu, nurut Nabi, wajib pegawe. Ndeq perlu tesuruq siq dengan ite suruq diq. Taoq tenane nan sopoq pegawean tebalaq siq Neneq, ndeq gawe. Timaq tetenaq suruq gawe isiq kancen batur se. Nah, ndaq gawe. Nah, niki. La'allakum tattaqun. Mudah-mudahan kamu jari dengan taat bakti ojok neneq. Takut ojok neneq. Pire jelo naq gawe? Ayyaman ma'dudat. Ai ayyaman ma'lumat. 30 jelo saq wah keruang. Nah. Ye pun dengan ahli tasawuf, ndeq wah kurang puasen. Sejelo ndeq wah, apalagi naq due jelo. Nah, meno, apa sebab? Nah, gigi manusie araq 30 kelueq. Manusie bedoe gigi 30 kelueq, berembe-rembe kebeleq manusie no. Nah, berembe-rembe kekoceq 30 kelueq gigi. Nah, manusie seno. Lamun lebih lekan 30, berarti manusie itu teican apa naq, keistimewaan siq neneq. Nah, lamun kurang lekan 30 gigi manusie seno, berarti manusie seno teican kekurangan siq neneq. Ini. Nah, itu dalil yang pertama. Yang kedua, nah, kadang jadi berbahagia. Nah, juz Al-Quran araq 30 juz. Ye kelueq juz Al-Quran, bagian Al-Quran. Si ketelu, Ramadan senun tebagi jari telu. Nah, pade kelueq bagian, saq pertame, saq kedue, saq ketelu. Tanggal 1 sampai tanggal 10, rahmat unin teparan. Tanggal 11 sampai tanggal 20, magfirah unin teparan. Tanggal 21 sampai tanggal 30, itu kurah kabeh minan nar. Lamun tebagi telu laguq ndeq pade kelueq, ndeq adil neneq jarin. Nah, ini. Nah, papan sai lebaran jaq keculuk, papan sai puase jaq kabot. Ayo. Ya Rabbal Alamin. Nah, napi sebab tebagi jari telu? Sengaq manusie ni sampun paran manusie sampurne, araq telu leq diri manusie nu. Mbe ye? Awak, nyawe, dait irup. Pire kelueq? Telu. Silaq. Salah sekeq ndeq araq saq telu ni kembe? Ayo. Nah, itulah sebabnya kadang jari berbahagia. Nah, ini kadang jari berbahagia. Lamun menu sai Ramadan nun ite. Ite Ramadan wajib bersifat dengan sifat Ramadan. Nah. Lamun meno, adeq nite bersifat Ramadan, ndeq-ndeq nite seni nan yaq tame jok bulan Ramadan. Ha ni. Lamun ite tame jok bulan Ramadan, demen mati bulan Ramadan, engkah tecaq leq dalem Ramadan. Nah. Syawal tak tao. Laguq lamun Ramadan tame leq ite, seumur irup ite seni tetep bersifat isiq sifat Ramadan. Nah. Ramadan. Nah. Niki basen dengan Arab. Mbe uleq tangkat, uleq timbul, uleq terbit kalimat Ramadan ni? Lekan ramdi. Nah. Ramdi. Nah. Ramdi senin ape kene lamun bahasa Arab lain? Ai ihtaraqa. Lamun bahasa Sasak nape kene? Begeritikan, begerapakan, ye kenene. Nah. Lamun meno, apabile ite seni nane tame Ramadan jojok ite, ite ini jari Ramadan. Bersifat dengan sifat Ramadan. Ndeq nawah tetame jok Ramadan, mun demen mati bulan Ramadan, mun sugul te. Laguq Ramadan ni tame pruk jari sifat, perilaku, tabiat ite seni. Seumur irup te. Nah, insya Allah begeritikan dose ente. Ndeq naraq masih. Nah, ye kenen ihtaraqa ai ramdi, begerapakan dose senu. Nah. Kembeq nampun awal Ramadan senu nane. Nah. Rahmatun. Sengaq Allah Taala bepasengan aran Bismillahirrahmanirrahim. Ani. Nah. Allah sana bersifat dengan sifat Rahmana. Kalimat Rahmana ni mbe uleq? Rahmatun ye uleq. Ape ne gawe ampun taq mauq rahmat neneq? Paicen neneq, pengembengan neneq. Adeq bersifat lemah lembut, lunak, kasih sayang, ojok semeton jari, walaupun berbeda agamen, apalagi sopoq agamen, sopoq gubuk, ndeq tegamaq ite seni, mentang-mentang sugih, muq melet semeleq-meleq sebatur tejeleng. Nah, saduri tepinter, saduri tinggi pangkat kedua, muq melet semeleq-meleq rakyat kecil. Nah, ndeq temauq penunah pengangen neneq. Nah, ie mpun raq no dua makna. Rahmatun bimakna rahmana. Nah, saq kedue bimakna rahimun. Nah, ini. Mangkin Rahman ini mana? فبما رحمة من الله لنت لهم. Ape neq gawe, ape neq lakuang, ape neq kamu kerjakan? Adeq saq mauq gamaq namanya rahmat, kasih sayang, cinte, demen neneq. Ojok kamu, ape neq gawe, base neneq. Nah, لنت لهم. Adeq bersifat lemah lembut, lunak, pemurah. Ojok sai, ojok sai pun juaq. Lebih-lebih jok keluarge ite mesaq, kepada orang teman kita begubuk. Nah, muq dengan embe hoteh jari menaq lalo haji pun undang. Satu deke julun bale jari undang sisaq jeleng. Aneh coba aneh. Nah, dong saq mule nggak segubuk-gubuk, saq taoq kance begubuk, ning ganggu araq masih musuh sepeleng, lebih-lebih dengan jeleng. Sengaq dengan saq haji nun, ie dengan mampu wajib lalo. Nah, mung kembe lalo persilaq dengan ampenan sadu nggih sugih sahabat nenu. Nah, berbuat lunaklah, berbuat murah hatilah kepada setiap orang siapapun orangnya. Nah, araq pembangunan masjid, serana tetentuan siq panitia masjid siq naq nyugulang. Tetentuan jaq menu sili lamun duit lalo. Nah, apa ya kita ini? Nah, semula ni ite tentuang diriq, sengaq temati. Lemaq mu mate ape ne dait? Tebeng siq anak, belum tentu. Nah, goyo naon dah bacaan Qul Fatihah zikirang, sintu kente pesiaq ape salon tarik angin nu. Ini enggak benar. Nah, Masya Allah. Nah, cobalah, malah saq tarik angin nu munjuan berpoya-poya, beli montor, ngone-ngone membelanturan tulan manuh siq neneq langan inaq aman. Hayo, itu amal papuq baloq nenu. Ya nuah muni kamaq nendeq bagian lekan papuq niu menterima. Nah, mun tegetih lawan amaq pelekare. Allahu Akbar. Nah, ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك, base neneq. Lamun bengis, dait keras ati, ndeq mele peringet, ndeq mele tajah, ndeq mele penicuq, tebilin siq keluarge, ndeq telaiq-laiq siq kancane saq begubuk. Hayo. Aduh, eke mele laiq-laiq ite. Papan saq susah no pete-pete, papan saq maiq ite. Goyah dah tepete. Ayo. No. Silaq. Ini rahmatun. Adeq saq mauq kasih sayang Allah Taala malik nane. إن الله رحيم. Sungguhnya Allah Subhanahu wa Taala sangat isintun bersifat nunah ngangen. Ojok sai, ojok panjak saq Islam. Apakah Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, dan lain sebagainya. Nah, يحب الرحماء base Nabi. Allah Taala mule sanget sin tunah kangen ne malik, panjak saq saling tunah kangen. Nah, ye ni pun tebaosin siq Nabi, تخلقوا بأخلاق الله, adeq pade bermoral, adeq berakhlak kamu maraq akhlak neneq. Ndeq nuah bae gamaq bedaan antara Ahlu Sunnah wal Jamaah, ndeq nuah bedaan antara ahlu, apa, Syiah, Mu'tazilah, Jabariyah, yang saling cinta mencintai. Itu semuanya adalah hamba Allah yang beriman. Nah, ni mude mende iye paham nah tu nate jamaah kompor. Subhanallah. Jamaah kompor, andeq ni pade paham de tie kembe bid'ah ni tamu surge. Papun piaq surge. Mari. Ini. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannah faqad faza fawzan azima. Sai-sai tejauqang lekan sikse nerake siq Neneq. Sai jauqang lekan sikse nerake? Neneq. Aran tejauqang sikse nerake oleh dalem Al-Quran siq Tuan Guru? Isiq Nabi? Neneq jauqang. Wa udkhilal jannah, dan dimasukkan oleh Allah ke dalam sorga. Sai tamaq ojok sorga? Nah, araq murid Tuan Guru tamaq murid ojok sorga? Sedikit-dikit jual sorga. Nah, faqad faza, maka dia mendapatkan keuntungan yang luar biasa. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak ada lain hidup kedua ini adalah mata tipuan belaka. Hayo. Ndaraq dengan patuh isiq dunie. Laguq lamun akhirat tebicara, selapuq tepatuh. Nah, sengaq napi? Siq agame pade kelueq rukun. Syiah, Mu'tazilah, pire rukun Islam ni? Araq lime. Pire kelain sembahyang, pire ape, waktu sembahyang saq perlu? Araq lime. Pade ni ite? Pade. Pade nuni syahadat? Pade kelueq rekaat sembahyang? Pade. Zohor empat rekaat, asar empat rekaat, magrib telu rekaat, isya empat rekaat, subuh due rekaat. Aran pade sembahyang due rekaat, due rekaat. Ape pade pesiaq, ape pade saling mateq? Kedudukan, jabatan, pangkat, dan harta. Dunia tidak? Dunia. Dunia. Wa mal hayatud dunya mata'ul ghurur. Tidak lain hidup kedua ini adalah harta benda tipuan belaka. La ilaha illallah. Mun sai-sai pegejuhang dunie, ndeq taon, ndeq tagetih, tegaweq dose. Nah, itu ro. Nah, ro rahmatun, ro rahimun. Nah, kasih sayang Allah, kasih sayang Allah. Sama-sama araq kasih sayang Allah ini. Pade maknane ni, laguq tertentu untuk umum, dan ini tertentu untuk orang mukmin. Aneh. Hebat. Dua kali Allah Ta'ala cinta kepada orang mukmin. Cinta kepada umum, Islam atau tidak Islam, Allah mencintai dia. Nah, sekarang rahim, khusus Allah subhanahu wa taala cinta kepada hambanya yang beriman di dunia dan di akhirat, bukan hanya di dunia doang. Nah, ini. Sekarang mim, maghfirah, ampunan Allah. Taoq ampunan Neneq ala ahli ite. Lamun ndeq mele saling ampunang, Neneq ndeq ampunang. Sangkaq ndeq sekediq-kediq wade entan dengan, sekediq-kediq fitnahang dengan, sekediq-kediq ugung dengan, zalimin dengan. Hayu. Nane ye fitnahang dengan, pisunang dengan, mbe beleqan dose ne mitenah dait mateq dengan? Menurut Allah Ta'ala. Beleqan dose ne fitnahang dengan, dait mateq dengan. Al fitnatu asyaddu minal qatli, manik Neneq. Nah, piaqang dengan pisunene lebih besar dosanya daripada membunuh. Itu. Yang kedua, piaqang nane umpet raosang pegawean dengan no. Aron ie jaq no meni no entan ampun ndeq demen. Mun ie jaq makan man ndeq demen dengan. Ane dulu mai. Nah, ape hukum te ndeq demen dengan? Sisaq ie entan begawean. Dan peringet lamun ndeq kanggo. Makane wade ceriteang. Andin tetu umpet oke dengan. Andin tetu fitnahang oke dengan. Mbe leq pelai? Lamun tetu dengan senu begawean menu, ite piaq, ite umpet. Raosan te entan. Saran te ngumpet enu beleqan dose banden, tisiq te berzine. Ha? Al-ghibatu asyaddu minaz zina. Dait ite seni lamun te umpet lasang entan batur, berarti ite seni kaken te bangkin batur te. Han. Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu katsiran minaz zanni. Inna ba'daz zanni ismun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'da, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Eh, dengan beriman, base Neneq. Jaoqang isiq kamu pade saq aran buruk sangka. Aron ie jaq no meni no entah. Badeq dengan. Lengeq. Lamun Tuan Guru mun badeq lengeq, semene lade ngap. Lah tuan guru waktu sumpah senak mentui netun. Teneng ampan aoq. Semane? Maka telilit tuan guru di nasi ini keno. Hah? Dong meno, timbangan ditampunang siq neneq. Selalu ampurayan, tuan guru, asik, terima apa? Apa, Beb? Anu meni, anu meni. Alhamdulillah, nih. Kena wah. Nah, meno. Syukur kamu tican siq neneq menunta, nih. Nah, munane lite neneng mah. Syukur kamu bertobat. Engka gawe malik kati aoq. Dong meno. Hebat. Nasehat dong balik leq guru sedu. Dong meno. Nah, nane adeq saq ndeq gawe malik tati nia malang. Nu. Pertama nasehat, malik tebeng tepusake. Iye tewiritan adeq saq bersih batin. Hebat. Dong meno. Nah, meni care entan. Eno, ye mpun ite seni ndaq papan araq kemeleq te doang, mpun mele jok tuan guru, laguq papan sampe araq kekurangan te jande temele. Don ditu ngaji janengan. Nah, ni mu kadang-kadang, tuan guru susah lalo, tiang niki tiang tunas nomor, uni. Don lamun tojok tuan guru tetunas doe, dait wirid amalan. Napi tamalang tuan guru adeq saq murang rizkin siq neneq. Nah, mu mbe napi jari sangon teparing solah tuan guru, mbe jaq taoq tiru peni, tebaraq te siq tuan guru. Oh, ni mas neneq ni, takwa, ye aran sangon saq paling hebat. Mbe-mbe taoq. Dong meno. Nah, meno. Berembe entan pegawean tuan guru adeq saq terima. Selapuq pegawean amal zahir batin. Ikhlas ke tati. Neneq kenaq anu, kenaq ni, mari tajum siq manusie lebih-lebih. Laun neneq ni laeq temakai ye gawe nu. Nah. Laguq napi tebace adeq saq iniq gamaq ikhlas. Lah suratul ikhlas, ye mpun paran surat ikhlas, surat bersih. Ye amalan tati. Dong meno. Kan mauq tuh amalan. Ni masalah bace kudu doang ngabot. Sok meleq pahale doang. Nah. Meno. Berembe entan adeq saq ite ndeq bace sili, bace Alam Nasrah. Nah, meno. Mele ne tenang dan irup, inget neneq, engka lupaq, titik, ape malik. Dong meno. Nah, mu ete ndengen maap, jage ndeq jage, si semeton jari kade, benge maap. Nah, meno. Laguq lamun nah girang pegawean meno, mu terase peringet ndeq mati, ya terserah sudah. Dong meno lepas kewajiban. Nah, meno. Laguq ndaq merasa benci, ndaq boleh. Nah, meno. Nah, sengaq ape base neneq? "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa, wa la tansawul fadla bainakum." Adeq pade saling maapang. Saq ngendeng maap enu berebeng maap. Saq berebeng maap enu endeng maap. Dakaq meno araq entangan tao beselaman mesaqan. Nah, nane side selaman tiang, tiang beselaman di pelinggih. Pelinggih dikena Allahumma sholli ala Muhammad, tiang Allahumma sholli ala Muhammad unin ta. Nah, coba. Ape kena nu? Neneq kaji unin ta. Detimen side. Neneq kaji unin ta. Meno. Sejahteraan gamaq penghulung kaji Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina, dait selapuq keluarge Muhammad. Han. Sengaq nyawe naraq pire te, naraq pituq. Nah, nyawe senu saq pituq nu bebapaq nojok Muhammad. Nah, jari saq enem enu saudaranya Muhammad. Ye pun dan keluarga wa ali Sayyidina Muhammad. Nie saq selamane siq tiang, ye uni nandang tiang. Han. Ape sebab? Liq nie araq neneq, liq tiang araq neneq. Liq tiang araq Nabi Muhammad, liq nie araq Nabi Muhammad. Ini dia. Nah, nia ye mpun ite seni lamun te bersapa sembahyang, lalu bejumat, lalu berjamaah. Sai paling julu dateng ento, adeq ento paling julu do petokon diriq, kan. Adeq sangkat lekaq siq batur, lalu mauq dose batur. Nah, meno, mu berembe entan giring bersap, adeq besopoq lampak naen, bekentuh meni. Nah, dait toaq, dait betek. Adeq saq engkah naraq langan nyosok setan. No, lamun petuk ndeq bau betumpuh lampak naen, dait toaq, dait timen, ndeq naraq kenen tesembahyang walaupun bareng-bareng. Nah, man waqata'a saffan qata'ahullah. Man wasalahu saffan wasalahullah. Sai-sai putus barisanne, maka putus ndait neneq saq sembah nenu. Ape leq sembah lamun putus barisanne? Hani. Nah, ini. Ape ndeq mauq sembahyang jemaah? Sembahyang bareng. Putus siq neneq. Timaq jaq ruku sujud, laguq sepertinya itu putus dengan Allah. Ndeq sembah neneq. Setan lo sembah tuleq selaken. Nah, ya, ampoq mele petumpang masjid, pegaluh masjid, masih tao anak baasong. Nah, paling beleq anak sampi bau tame. Nah, dong saq mule jaq kerinciq doang ndeq tao tame to leq selak naenu. Leq selak ime ndeq bau. Pasti ni nguit, bepisah malik dengan senu. Itulah dia. Nah, nani sok mele peseboleq masjid, doang pesolah masjid. Laguq ni isin ndeq araq. Ape jaq gamen tepiaq masjid? Banu ibnu masjid masajidakum jama base Nabi. Pade piaq penganjeng diriang bangun masjid-masjid kamu pade no. Ye te besopoq. Nah, cara besopoq no berembe kebekentuhan. Nah, timaq jaq bareng tao laguq ndeq besopoq, ndeqman teparan aran jama. Nah, sangaq jama ino bimana jimaq, daka manusia. Sai tao bareng sini lalang tembok. Masya Allah, coba tepikirangin. Inilah wa an ta'fu aqrabu littaqwa wa la tansawul fadla bainakum. Adeq pade saling maafang, ye telakuin jage ndeq jage. Silaq tepade ikhlas saling maaf. Adeq saq kembe, adeq saq tame jok kelompok panjak neneq saq takwa. Takut ojok neneq, ndeq tebani gamaq yaq ndeq saling maafang. Lemaq ite ndeq taq mauq gamaq tame surge, ite yaq tengiring debat diriq tekancen diriq sendiri, ndeq berdebat dait dengan senu, sengaq dengan senu nonton ndeq maaf, laguq kenapa kita tidak berikan dia maaf? No. Masya Allah. La ilaha illallah, mentang-mentang naliman nie simparan diri. Mun ndeq mele maafang dengan. Atau ndeq mele de tolenteng maaf. Nah, gengsi, nah. Nah, Nabi, Masya Allah. Nane kaji. Nie datun Nabi, datun Rasul. Nah, dakaq menu ngendeng maaf. Semeton jari, kadang jari selapuq basene. Umatku, sahabatku. Aku manusia, sebentar lagi aku akan mati, ya kemati aku nih. Nah, mun sendeq keman mati, nane, takut kaku ya terima balasan leq Allah Taala. Nah, hangkaq nane sai saq uwah taoq kesalaqan ni, pade beng kemaaf mai. Nane toq bales seruan kesalahan kenu, lamun ndeq mele maafang ko. Masih. Melengo selapuq. Nah. Malik mebase sampe telu kali. Yen keempat nampung nganjeng. Nah, Ukasah. Nah. Nurge Rasulullah, dewek tiang tu naraq salaq side. Ape salaq ko? Ukasah, wah teparong-arong jaran. Nah, laguq takut lalo side tejuluq jaran, side siq jaran tiang. Ih, bes-bes, laguq ndeq jaran, lo ndeq tepesun. Tiang lo ndeq tepesun. Bakas siq pecut side ni. Allah, inget toke Ukasah wasene. Nah. Ala Fatimah, baitang ke pecut senun, inget kenane jaq. Mun nyurak bekuih Fatimah ngaroh. Kemai angen ni Ukasah saya empuk kamakku. Aku wale gentian. Neneng ngeraos Fatimah, "Bait." Pas tu balik nie dengan taun tekoloq pecut nu. Lalo tebait pecut nu. Sampe nabah, nu sakonteq menco jarane nu. Sebeleq nu maraq ine nae nu. Lalo tebait. Niki, nah, ye tie mate dia. Saya ntele si menantu nggari Sidina Ali. Rasulullah, oh. Tiang kan saq mpisaq de, keduen menantu. Tiang mantu males nane. Ukasah, ndeqne pelungguh de. Ndeq bau tetebus salaq kaku siq kamu. Tokol. Ni tekene. Menantu ndeq pisaq nenu. Mentoaq nggari nganjeng Abu Bakar. Aku mentoaq ni. Nah, aku atau males nane Ukasah. Ndeq bau Bapak melenggih side. Sayyidi Umar juga sebagai mertuanya juga. Tidak bisa. Lamun meno, ayo, Ukasah. Sini, dekat. Ampurayaq Rasulullah, tiang nyake saq barong-arong jane ndeq betangkong, nguni. Bukan ke kuatir Rasulullah. Nah, bukan ke kuatir, melondan. Nah, Laguq ndeq segitan puset. Ampurayang Rasulullah, tiang waktu nike bawaq puset keto kereng kuni. Nah, ini, itu politik untuk kebaikan. Boleh. Dah, laguq tetu nendah. Mun bawaq tu puset. Laguq anang naq pecut, ya Rasulullah ndeq. Nah, meno, deme naro pedas ruang puset, cep, udah tidak ukasa. Maut puset Rasulullah. Tunas ampurayang Rasulullah ndeq kabales side. Tunas doe, adeq bareng ndeq pelung ndeq gaji leq surge. Aneh. Ayo, siapa mau lihat orang yang jadi isi surga sudah masih di dunia? Inilah Ukasah. Bayangkan. Nah, ndeq wah ngempuk ka. Nggur selapuq keluarge nangis pada naq tempuk. Ayo. Ini Rasul. Maka ite nane de menjadi tuan guru, para ndeq salah jaq murid. Yang pada selesaikan pada rede-rede saling maaf. Itu dia. Nah, inilah rahmah wahidah. Dot bimakna diaun, tenang. Nah, ite senin tejariang siq Neneq telu bagian. Bagian terakhir tiang pelungguh niki napi? "Wa ma khalaqnakum illa liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Aku ndeq kejariang kamu pade, melainkan untuk aku uji coba kamu, mbe lekan kamu pade saq bagus pegaweanne, base Neneq. Mu pire siq tuji? Due macem, kelengean dait kesolahan. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnatun." Aku uji kamu pade nu dengan kejelekan dait kesolahan. Ndaq paran ri ndeq men tebeng ilmu, lueq alim ilmu, mu paran ri ndeq ujian no. Mu sombong mele dugaq dagen dengan. Nah, mele pebodoh dengan. Nah, mergi lalu bela tuntut ilmu, pak punya-punya adin saq tegelar jeneng alim ulama. Adin saq ie bae pebodoh dengan bodoh. Ndeq mele benge pinter. Atau adin saq nie doang lain dengan nongaq beguru, ie uninangan. Insya Allah tejanji siq Neneq liwat Nabi, to leq nerake, to naq bebalik, ndeq leq dalem surge. Nah, sai kene menu Nabi, "Man talabal ilma liyufakhira bihil ulama, liyumakhira bihis sufaha, wa yasrifu wujuhan nasi, falyatabawwa maq'adahu finnar," manik Nabi. Sai-sai lalu tuntut ilmu, pite ilmu, pite penaoq. Nah, dengan niat adeq saq teparan aran ulama. Nah, adeq saq teparan aran masyayikh. Adeq saq tegelar fadilatus syekh. Hah? Ini. Dait ie siq naq perbodoh-bodoh dengan bodoh. Nah, aduh, kalau aku bikin kamu angkat aku jadi pimpinan gini-gini nantilah. Deme nu ataek tepesilaq bae, ente milih rapet. Nah, kita ni manjari je masalah, pendak terima salam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Nah, kalau sudah jadi, apa dia pernah lihat? Nah, apa kesulitan masyarakat orang yang pilih dia? Malah dia perjualbelikan untuk memperkaya diri. Ini enggak benar. Nah, ini. Nah. Wan senut. Wah, lamun wah aku leq pade timbaq ilmu, ndak usah cari ilmu pada yang lain. Sehingga lamun naq mboyaq jok selain Allah, oh, ni taoq nendah ilmu sekeq. Dan ni temang ketaon. Nah, ni julu serep anu, ni wajiban. Engkah no jok ketu, iye, sandiq nemen lalo lamun kurang selawat kan. Nabi tidak pernah cari selawat, tidak pernah. "Inna ajri 'alallahi," sesungguhnya upahku di sisi Allah. Sila, selama kita bermuzakarah, pernah saya minta bantu, minta uang? Nah, saya tidak perlu minta uang kepada bapak-bapak dan saudara, kepada Allah. Kalau Allah sudah janjikan saya, saya terima uang itu dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kalau orang minta, orang itu dimintai sama tuan guru, tidak ikhlas. Tapi kalau Allah memberikan dia untuk diketuk, berikan dia. Dia ikhlas. Apa sebabnya? Karena ya ndeq naq berebeng, ndeq semen. Berebeng anak butuhang pakaian. Mau apa? Nah, ikhlas enggak? Tidak. Nah, ini. Kalau begitu, qaulun ma'rufun khairum min sadaqatin yatba'uha adza. Uni saq solah, saq bagus, lebih bagus isiq sadakah yang menyakitkan. Aruan ndeq nie laloq jaq uli wah. Ndeq keeman. Ya sugulang kepeng seni. Wai ni tu bali. Ye lebaran lemaq aru ape siq tebeng. Beliang ape-ape. Ini. Ini menyakitkan. Nah, ini enggak benar. Nah, ini hadirin hadirat berbahagia. Lamun araq yaq tendeng neneq lin tengendeng. Lamun tengendeng tulung neneq lin tengendeng tulung. Nah, inilah dia. Nah, lamun nah mule neneq, mase kamu doang yaq melean. Ni taja, kamu ni anu manusie. Ni meni ni hadap, coba bantu dia, ndeq ni te doang. Nun dan dia, stok. La ilaha illallah, tetu ite doang aran mele te anu sampeang hajat siq ni. Laguq ite jani tuah sampeang hajat ni. Berembe coba nane, coba jok ketu, meni ruang bangunan anu. Berembe sambil lengan di kepe. Nah, dia heran, Allah Maha Kaya. Ndeq naraq sugihan siq neneq. Nah, innallaha ghaniyun wa antumul fuqara. Allah Maha Kaya. Kamu semua adalah orang yang fakir. Ayo. Nah, untuk apa kita minta kepada sama manusia? Untuk apa kita minta bantu kepada manusia? Nanti Allah yang akan bantu kita. Kalau Allah sudah membantu kita, tidak ada orang yang akan pelit untuk membantu kita. Nah, ndeq no ata suruq lah. Ape tegawe nane Bapak? Oh. Nah, ape ne gawe yuk tatin? Oh, no ata gawe Allah. Oh, ni wah, ape balik? Nah, penito do melet pegawean, suruq siq neneq dengan begawean. Kumpite pegawean, no gawe Allah. Wah, ape balik? Nah, ini. Berarti kita bukan minta, kan? Nah, itu dia diperintah sama Tuhan. Titik apa lagi? Nah, itu yang akan dapat ikhlas itu pahala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahud. Itulah siq teparan aran maghfirah. Rahmat, maghfirah, diaun tenang. Tenang menghadapi segala bentuk cobaan. Sangkaq papah tesaq nate nentah jamaah. Berarti ada rahmat neneq. Nah, ya sebuti laun kereng laloq teparan ndeq ride siq neneq. Ya ampun te nentah tejuluq, maaf, rahmat pica siq neneq. Rahmat nu penyakit, kasih sayang neneq. Lamun tite kereng tebeng sakit, berarti tunas siq neneq. Sabar atau ndeq? Ni masya Allah. Tok. Aduh, dong astagfirullahalazim, innalillah. Dong meno. Nah. Meno. Nah, dah maaf semeton juluq nyaku ticar rahmat siq neneq. Melengon de men kene ticar rahmat siq neneq. Semendaq don meto. Coba dijuluq. Nah. Engke tiang ane piran tentuang taun nun sing pai salam. Muni naq tuah. Eh, andeng kamu ticar rahmat maraq aku, mungkin ndeq tegetih gawe sembahyang, ngono tutu. Nah. Kadang-kadang suruh, "Kamu ajari lalu isi itu lah." Ngono. Nah. Ini hadirin hadirat yang berbahagia. Nah, dia mengerti. Man qada hajata akhihi qadallahu hajatahu. Siapapun sampeang kemeleq semeton jaq, yaq sampeang kemeleq insya Allah Taala. Ya ampun, dewek lamun berembe ruen rahmat Allah Taala, lamun kaq masih tao lawan. Nah, yaq bau sampeang, insya Allah. Itu sebabnya kita bilang insya Allah. Nah, tidak boleh kita iya. Nah, laguq lamun tuah kene insya Allah, terus ndak bisa kita laksanakan, kita tidak berdosa. Nah, lamun kene yauq. Nah, timaq mati wajib lalu isi. Ayo. Nah, ini. La taqulu inni fa'ilun zalika kadza illa yasha Allah, bahasa neneq. Kendeq bae kamu muni, aoq lemaq aru. Pasti tuah tu bedait ane. Nah, adeq muni lamun tekayunang siq neneq. Laguq nane lamun ite seni ndeq naraq ape-ape saq merupakan uzur syar'i, ampe mele terus, aruas kene insya Allah masih juaq. Ini namanya lekak yang berlandaskan agama. Beleqan dose nampuq. Ane. Hah? Aruas kene insya Allah neneq dah lalu deh mancing bae. Ayo. Ini dosa dua kali lipat no. Nah, ane ngetang no. Aruas kene insya Allah masih juaq. Nah, itu. Nah. Alif bimakna alafun, akur patuh angen uni dait pegawean. Nah, ndaq nane uni kene, "Amantu billahi wa bima qala Allah." Ate njaq mbeh jage lain. Allahu Akbar, uni mbe weh. Ate njaq to makun saq bekerem. Ayo. Nah, Allahu Akbar. Itu kata mulut. Allah Maha Besar. Apanya besar Allah? Sifat zat, sifat af'alnya. Ini di hati kita ingatkan. Nah, karena hati rumah Allah. Nah, Allahu Akbar. Masya Allah. Nah, apa yang ada pada diri kita ini? Hidup. Kita dihidupkan oleh siapa? Oleh yang hidup, yaitu Allah. Di mana hidup Allah yang ada pada diri kita? Pada seluruh diri. Itulah diri. Nah, ada yang kompak agama. Nah, dan agama ini bentuknya seperti kita. Semua manusia ini adalah berbentuk agama. Itu sebabnya manusia adalah agama. Wajib menjalankan rukun, hukum, dan akidah agama. Nah, lillahi dinul akhla, illa lillahi dinul kullihi. Nah, lillahi kulli, ad-dinu kullihi lillah. Mana kebalik? Ad-dinu kullihi lillah. Bermula agama itu seluruhnya agama yang Allah yang punya. Nah, agama Kristen neneq ngepi. Konghucu ngemeq neti. Hah? Tidak. Nah, agama yang dimiliki oleh Allah, inna dina indallahi al-Islam. Laguq bentuk agama itu seperti bentuk apa? Bentuk manusia. Ad-dinu kullihi, manusia itu seluruhnya, kullihi, semuanya ada milik agama. Kalau begitu, kenapa dia gunakan kalimat din oleh Allah? Nah, ini adalah hakikat manusia. Ye empoq manusia dait jin, ye berbentuk maraq rue nite rue, ye empoq nie doang bersuruq beragame. Lamun malaikat ndeq maraq rue nite. Binatang ndeq maraq rue nite. Aneh. Coba ketuanan selapuq Tuan Guru, araq malaikat beragame? Ndaraq, araq manuk basong beragame? Jin dait manusie teperintah. Ye lain tesuruq Nabi Muhammad sampeang agame. Adeq nie jari agame. Mu agame senuq ye ruen maraq nite, mu ape naran? Islam ye aran. Nah, menu. Kemben teparan Islam? Sengaq manusie senuq lekan Allah len tepiaq. Allah itu berasal as-salam, yaitu orang selamet. Ani. Nah. Nanu. Maka menu dia meninggal sembahyang, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bis salam." Muni mbeweh doang. Ape jaq kene leq ite ni? Neneq kaji pelinggih de saq selamet. Nah, sai selamet? Neneq. Wa minkas salam, sin saq neneq selamet. Mu neneq seno holeq selamet, lekan pelinggih de kaji selamet seno neneq saq selamet. Nah. Wa ilaika ya'udus salam. Pelinggih de selamet, pelinggih holeq selamet senun, pelinggih de lain tulak selamet nun. Dening menu irupan kaji bareng de selamet. Nah, bareng de neneq to ndeq? Anu. Laguq maka ndeq mele saling selametang. Nah, padahal pade ndeq tegisi siq selamet. Sok raos te doang sangkan ni. Nah, lamun menu, bagaimana kita ini? Fa'allafa baina qulubihim fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Fa'allafa baina qulubikum. Maka aku akorkan, patuhkan, kompakan hati-hati kamu. Sehingga itu wah tekatang angetan diri bersama dengan Allah yang bersifat selamat. Itu orang bersama dengan Allah yang bersifat selamat. Kita pun juga bersama dengan Allah yang bernama selamat. Nah, fa asbahtum bi ni'matihi, maka dia segera cepat sadar aku diri bahwa dia bersaudara. Burung besiaq, itulah dia. Han. Nengok dengan nine no. Hah? Awas, sok kati pemadu si semawan besiaq. Dengar? Eh, sama mama ni ndaq colok. Demen dari penadu senina doang, nggak usah sengari doang, ndeq demen. Ini adil namanya. Hah? Paham no? Nah, dong meno. Nun bermakna nurun. Nah, cahya. Ite tepiaq siq Neneq lekan cahye Neneq. Ape aran cahye Neneq nu? Muhammad. Cahye Muhammad senu, ye jari Adam. Dan alam semesta ini nurun fauqa nurin yahdillahu li nurihi man yasha. Nah, yang pun ad-dinun nasihah, agama itu adalah nasihat. Itu wajib saling peringat. Tepati tesyukur, ndeq terserah. Sehingga Nabi wah bebase, "Balighu anni walau ayah." Sampeang ngelekan aku walaupun sekeret, walaupun sepotong. Nah, inilah Ramadan. Lamun ite seni bersifat saling kasih sayang, nah, saling lunain, suka saling ampun maaf, nah, tenang menghadapi segala bentuk cobaan, apa buruk dan baik, dan kita kompak dalam segala perjuangan untuk kebutuhan agama, masyarakat, dan bangsa, dan kita selalu saling nasihati, saling berikan petunjuk semata-mata karena Allah. Haramallahu jasadahu 'alan nari, diharamkan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk disentuh dengan api neraka. Ayo. Inilah yang disebut dengan man fariha bidukhuli Ramadana haramallahu jasadahu 'alan niran. Sai-sai cemoh geger, nah, demen, nah, seneng tetamain isiq Ramadan, maka teharamang dengan senu tekentuh isiq api neraka, apalagi masuk ke dalam neraka. Nah, ini dia. Nah, yang pembahasa Nabi balik, "Man shoma Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi." Man shoma, sai-sai. Nah, tahan diri. Nah, lekan Nabi, lekan jangan dia itu akan menghilangkan namanya Ramadana. Sifat kasih sayang, lunak, saling ampun maaf, tenang dalam menghadapi segala cobaan, tantangan, rintangan, dan dia patuh dan akur sesama Islamnya, walaupun berbeda keyakinan, berbeda tuan guru. Nah, dan dia selalu saling diingatkan. Nah, imanan, percaya kepada Allah, percaya kepada kitab Allah, percaya kepada Rasulullah dan sabda Rasul. Nah, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Diampuni oleh Allah segala bentuk dosanya yang sudah liwat. Habis, nggak ada dosa kita. Kita seperti bayi baru dilahirkan. Masya Allah. Bayangkan. Ini. Laguq ni ape? Puase kene mutianen doang, lo ndeq isi sime. Dait si sai. Laguq mate jadi kentok, perengah, irung, biwih, ime nae, menjadi mele bejeloh. Ape nae mauq? Ndaraq ya mauq, lapah doang dait bedak. Due hadis Nabi. Pertame, hadis Nabi tesemulaqang isiq rubba shaimin. Saq kedue dimulai dengan apa? Kam min shaimin. Cari di dalam hadis, nah, Riyadus Shalihin. Cari di dalam hadis, nah, Durratun Nasihin, Fadilatus Saum. Nah, di sini. Ini dua hadis, awalnya berbeda-beda. Rubba shaimin. Nah, kadangkala dengan saq laksanakan ibadah puasa itu, laisa lahu hazzuhu, ndeq naraq mauq bagian, lekan san saq tahan diriq, ndeq mangan, ndeq nginem, ndeq bareng di sini neng kenjelo bulan taun saq puase nu. Nah, illal ju'i wal atsy, melainkan enggaq jari mauqne hanya lapah bekelor dait bedak mele nginem. Mauq pahale? Ndaraq, lapah doang mauq. Anu. Berembe entan lamun menu? Mari. Naik ke puasa yang ketiga. Nah, adeq saq kembe? Adeq saq tejauqang isiq Allah Taala lekan sikse nerake, betempuh di nerake. Sejelo doang tegawe entan senu, 70 taun kelampan taq lampaq ampe bedait di nerake senu. Lamun 30 jelo sama dengan pire? 2100 jelo. Ye kelaiq yaq lampaq. Mun mbe taoq ruen nerake no ketaoq ke. Wes riak, ndeq mauq. Apa sebab? Sengaq uwah elite seni jagaq penenteng, jagaq perengah, jagaq irung, jagaq biwih, jagaq ime, jagaq nae, jagaq kemaluan dari berbuat maksiat. Ini namanya saumul khawas, puasa dengan tertentu. Siapa? Orang yang betul-betul menjaga dirinya. Orang yang betul mengenal akan dirinya. Nah, ye teparan saumul khawas. Lamun saq julu baruq nu saumul awam. Nah, anak dait wain te pade ditite ntan puase. Ane? Wain mejan entan ndeq puase, entan mas puase ten ndeq? Nah, menu. Anak menu masih. Seninaq menu masih. Semamaq menu entan masih. Nah, ayo bayangkan. Laguq ape mauq? Ndaraq. Laq mejan doang mauq. Mejan mangan, mejan nginem. Nah, lamun menu lapah dait bedah. Ini. Nah, laguq lamun tenane tahan, pengitaq, perengah, si irung, dendeq siruk dengah. Seninaq jaq kanggo siruk mauq pahale. Nu. Laguq ndeq demen besiruk ade seninaq lamun mambun, mambun. Ni ndeq semen, ndeq demen siruk, mbe minyak sengeh senu menu. Ngene. Nah, lamun pasangan minyak sengeh, ni besengeh. Masya Allah. Ndeq lekaq-lekaq irung piaq. Nah, selama ndeq malekaq irung, selama itu pahala akan mengalir. Ayo. Menu kain tite selama irung tene belekat, belekat di dengan kaca sirukan haram, selama itu dapat dosa. Ane kembe. No. Meno. Bareng seninaq selama bareng dapat pahala. Selama ne bareng di dengan saq haram, selama itu dapat dosa. Nah, bayangkan. Likulli bud'i ahidukum sadaqah. Bagi kamu barengi setubuhi istrimu, itu adalah sadaqah, dapat pahala. Yo, kenapa Rasulullah? Uni sahabat due kita. Beh, lamun barengi dengan nane saq ndeq kanggo meri mauq dose to ndeq? Basen tuah. Ane tetundih uni. Nah, mun ndeq naraq susah, ndeq naraq takut, bareng je senine. Lamun dengan, mbin takut taq teketaon, son teketaon side name. Son tedait malu. Ye pun teparan aran penyakit id. Ndeq naraq senggitan. Kembali tobatlah kepada Allah, baruq ne selah. No. Nah, dia tidak punya bibit obat. Nah, ada dulu rektor dari UI, rektor dari Gajah Mada, dari Unpad, empat orang. Nah, itu saya dicari oleh muridnya dokter di Keruak dulu. Tempatnya dia tugaskan bekas muridnya jadi kepala rumah sakit di Keruak. Itu yang ajak saya ke dia. Dia suruh saya ceramah. Oh, nggak bisa saya, Pak. Lebih baik Bapak tanya saja saya, saya bilang. Kalau saya bisa, saya jawab, katanya. Saya bilang, "Kenapa kok penyakit itu tidak nampak, Pak?" Oh. Aduh. Kalau Bapak sekarang bersenggama dengan istrinya, takut diketahui orang atau enggak? Tidak takut, Pak. Nah, kalau dijumpai orang sedang bersenggama, di situ akan rusak namanya atau enggak? Enggak. Karena itu istri saya. Istri saya, saya adalah suaminya. Iya. Nah, enggak ada kan? Rasa takut, rasa susah tidak. Nah, tapi kalau Anda sekarang bersetubuh dengan orang yang tidak halal, takut nggak diketahui? Nah, takut nggak? Takut. Berembe ruen kuman takut? Berembe ruen takut cuma anu, kuman leger? Ndaraq. Ye pun ndeq naraq penyakit dengan saq tedait isiq penyakit bersetubuh dengan tidak halal. Nabi siwaq sebinian, bilang malem saq semalem nu make siwaq, mbe siq rate siq laiq. Seumur hidupne, makan ndeq nuah tedait siq penyakit id. Sengaq itu halal semuanya. No. Nah, ini. Ya, betul ya. Terus kembe njaq dengan Lombok kunin. Ndeq dengan Lombok doang, sampai di dunia ini semasa belum ada silet tuh. Kenapa dia pakai bambu untuk peleng pusat tuh? Eh, Pak, jangan bilang bambu. Bambu itu kalau masih basah dia punya kuman, kalau kering ndak punya kuman. Oh, salah saya jadinya. Saya jawab, baru sekarang saya jawab. Saya bilang, karena kalau yang kering itu tidak punya kuman, itu sebabnya dia pakai untuk peleng puset. Nah, kalau pakai pisau ada kumannya. Nah, nanti sakit pusetnya anak. Nah, bisa jebol dia punya perut dengan penyakit ulet. Ya, betul ya. Silet saja harus direndam di anu dulu, di apa namanya? Si sedot bila no? Alkohol. Spiritus, itu tekerem dulu, isin colet, baru kanggo tepeleng supaya bunuh kuman. Oh, betul. Nah, kenapa kok adik-adik ini kok tidak ditanam? Nah, kenapa ada yang ke laut dibuang, ada yang di pohon kayu, ada di, ini tergantung dari orangnya. Kalau dia adik-adik kakaknya itu dia tahan di bawah bonton, anaknya tidak bisa akan berpisah dengan keluarganya. Nah, tapi kalau dihanyutkan, dia akan bisa berpisah ke sama dengan keluarganya. Kalau sudah dia tinggal di suatu pulau, dia tidak akan pulang kembali ke tanah airnya, ke tempat lahirnya. Orang Lombok karena itu dia tanam adik-adik adiknya di bawah bontot. Ya ampun dengan Lombok ni betah tahu transmigrasi. Nyerang lalu bait tanaq doang, lalu jual pun nulik malik. Ya. Nah, ini. Nah. Itu. Kenapa orang-orang yang berpoligami itu tidak bisa akor istrinya? Kenapa? Ya, tergantung dari suaminya, Pak, saya bilang. Kalau suaminya patuh dengan istrinya, dia ajarkan istri, insya Allah dia akan patuh. Ini mana bisa hati suaminya belum kawin sudah berbagi kepada calon istrinya yang terakhir. Yang kedua, ndak pernah dia ingatkan istri yang pertama, mana bisa akor? Ya, ya. Empat macam. Enggak-enggak jari sembayah dosen senu minyak sengeh 5 gram. Nah, isi dokter no minyak sengeh 5 gram. Nah, dait kepeng 2,5 yuta. Itulah dia. Rek masuk, alhamdulillah, ini rezeki dari Allah. Pulang-pulang tiang dari Pancor, di Pancor dia ini saya berikan kuliah sama dia. Pulang-pulang, "Pak Dokter," saya bilang sama muridnya, "kalau biaya sekolah di kedokteran itu berapa?" Menikin. "Oh, mahal, Pak. Satu kali ceramah berapa? 25 juta paling tidak." Kenapa saya dia bayar 2.500? Ini kelakar, maaf Pak Dokter, saya ndak main, ndak anu ini, ndak serius. Asal saya ngomong aja. Itu kita bisa nanti cepat kita sampai di rumah. Oh ya begitu, Pak. Saya sudah akui kalau Bapak. Iya, iya. Jangan diperbesar-besar ya. Ya. Nah, itu dokter itu ya. Nah, begitulah bapak-bapak dan saudara. Nah, itu sebab من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Dan puasa yang tadi pertama tidak dapat apa-apa selain daripada lapar dan haus. Terus sekarang yang kedua apa yang kita dapat? Dijauhkan dari siksa, dari neraka perjalanan 70 tahun. Siapa bilang begitu? Rasulullah. من صام يوما بعده الله يوم القيامة من النار، nah, سبعين خريفا. Siapapun yang menahan anggota badannya yang tujuh ini dari berbuat maksiat terhadap Allah, maka dia akan dijauhkan dari siksa neraka. Nah, dari neraka perjalanan 70 tahun kalau sehari. Kalau 30 hari sama dengan 2100 tahun. Berembe entan ndaq betempuh di neraka. Goyo ndaq mau irap ya. Kita itu anda ketahuan. Nah, masih bawaan anu semeton jari. Masih bawaan. Nah, sekarang jaga hatinya. Puasa yang ketiga adalah كف القلب عن ذكر ما سوى الله. Jaga hati ini, tahan hati ini. Jangan kasih ingat selain daripada Allah. Nah, ni goyo nawah ingat nene si ate, beweh doang kowok ne, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eh, makon no berembe jarian nane. Coba. Ya, iya unin dengan mame. Coba mae. Nah, araqan lompaq kemariq dait seninang kuni. Apa araqan seninang kemarian dait lompaq kayak kemarian. Ya, maka menurut dan bapak nuni. Sengaq lamun lompaq kendeq tao peliq uleq eriq duni, lamun seninang ketaon peliq uleq eriq duni. Coba bayangkan. Berarti sudahan angke rokok ni si senine. Lamun menuntan kami le uleq. Kan, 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 masih nak sudahan rokok ni si side jejapak sentuh sebame. Berembe? Ah, lagu kangen ke semame dengan uleq. Oh. Eh? Nah. No. Nah. Sangkaq niate seni piaq jari bale neneq, ke mas semeton jari kadang jari. Ndeq piaq jari sombong, riaq. Nah, ujub, sum'ah, gadap, hasad, hubud dena, hubud dunia, hubul mal, hubul jah, hubul riya. Ndeq gawe eno. Neneq si isi itin. Sengaq kabul mukmin Baitullah, ate dengan beriman anu gedeng neneq. Ai pigi yazkurullah leq ate seni entu tinget neneq. Apabila ente ndeq inget neneq kadang jari berbahagia, percumalah kita ini salat, Allahu Akbar, baca Fatihah, baca ayat, ruku, sujud, iktidal, assalamualaikum, terus tahiyat, ruku, cukuplah rukunnya. Tapi hati ini tidak pernah ingat Allah. Salat itu adalah zikru, salat itu adalah ingat akan Allah. As-salatu wa doa, salat itu adalah permohonan. Lamun taq ndeq ketaon lintaq ngendeng, sai lintaq ngendeng. Lamun ndeq ketaon sai ingat, sai naq ingat. Hayo. Nah, yang pun paling julun tewajibang siq neneq, ite seni guruang ilmu irup. Nah, wan senu guruang gamaq ilmu nyawe. Wan senu guruang gamaq ilmu awak. Adin saq cukup. Ilmu irupe beduwen ilmu, nyawene beduwen ilmu, awake beduwen ilmu. Jadi, hebatlah kita ini. Nah, ninggal bete nane. Ilmu pekit doang to bende bengkeh. Tasawuf dang pete. Nah, nini bae solah lengen tai ke jauh apa sawuf te bae. Dong adeq naraq ilmu tauhid sekiq-sekiq julu oni. Empaq, au empaq doang, empaq. Oni udang, udang. Oni jaq, anu ni geranggang, ndeq tangguq doang liwat. Dengan tu. Nah, ya pun ilmu tauhid adalah ilmu hidup, ilmu tasawuf adalah ilmu nyawa, ilmu pekih adalah ilmu awak. Nah, usul, tasawuf, pekih. Nah, pekih, usul, tasawuf ini. Bayangkan. Nah, ya pun Ramadan, rahmat, magfirah, itqu raqabati minan nar. Rahmat irup ngepi. Nah, magfirah nyawe ngepi. Itqu raqabatin adalah awak ngepi. Ini dia. Dong meno. Nah, paden 10, 10. Nah, paden awak ke ditiru pada nyawe na tonde. Maka pepatangkan sekiq due telu ndak dagi ranjang masjid raman selaweh. Demen dah belian bulan yang kah pada ilat taek. Ane dulu mah. Demen akhir bulan malam lebaran, pengaq malam nak lebaran, pengeriq, penutun. Ndak araq kanjeng terawih imam. Apa itu kurang kabar minan lah? Mawak njai lalu juk nerake. Dait nyawen. Meirup araq setue irup nebeng juk surge. Araq sampe tanggal 5 tante. Ndeq cukup sampe tanggal 10. Mulai nah mundur. Maju nesap. Nah. Mundur dengan taek, sap jari maju. Coba deh saya berduyun. Padahal, nah, nane ni tutup dait. Nah, tanggal pire? Nah, taoq ne araq searan Lailatul Qadar tu. Taoq malem, taoq saq tentuntuang ruen ketentuan Allah Taala. Tanggal pire? Tanggal terakhir taoq ne. Bagian ketelu saq terakhir. Tanggal 21, nah, 23, nah, 25, 27, 29. Pire malem? Araq lime malem. Lime malem. Nah, kembe nampun araq lime malem, pun araq Lailatul Qadar nu. Sebab napi? Sengaq araq lime nikmat leq dirin ite, sengaq araq lime rukun Islam leq dirin ite, sengaq araq lime kelueq waktu solat leq dirin ite. Hayo. Nah, niki kadang jari berbahagia. Mu ganjil-ganjil tun tegawe. Nah, coba. Nah, ini kadang jari berbahagia. Tanggal 21. Nah. Pire wajib leq neneq? 20. 20. Nah. Mustahil 20. Harus sekeq, 21 jarin. Tanda sesekeq. No. Nah, ini. Nah, coba bayangkan. Nah. Wajib tu Nabi Rasul pire? Empat. Mustahil pire? Empat. Harus pire? Sekeq. Nah. Empat turun sekeq baru jari pire? Lime. Nah. Munane antare empat saq baru leq wajib leq Nabi, saq harus leq Nabi pire? Harus pire? Sekeq. Nah, sekeq. Nah, sampai tanggal 29. Ayo bayangkan. Nah, siwaq jari. Petanda sesekeq teromboq isiq siwaq pire jari? 50. Inilah iman. Nah, iman, ie pun iman bejulu baru Islam. Nah, ini. Terus lamun sembahyang saq lime waktu ni pire rakaat? 17. Nah, bayangkan, kadang jari berbahagia. Nah, ini dia. Nah, ie pun 21, 23, 25, 27, siwaq jari lime. Alhamdu pire hurufna? Lime. Alif, lam, ha, mim, dal. Alhamdu. Zohor, asar, magrib, isya, subuh. Lime. Hani bayangkan. Pengitaq, perengah, pemambu, puni-uni, dait penyentuhan tubuh. Lime. Ayo bayangkan. Ape malik? Nah. Mu 17 kelueq anggota awak, ya. Nah. Sengaq rakaat salat itu sudah berada pada diri kita. Nah, zohor dua mata, dua telinga. Nyate siq dengah suare, nyate siq pengiq gitaq rue. Zohor, pedas, syahadah, nyate. Ini dia. Zohor, nyate. Syahadah, nyate. Nah, empat rakaatnya. Batun mate due, daun kentok due, laguq perengah araq sekeq. Pengitaq araq sekeq. Ayo. Nah, ie pun syahadat tauhid, syahadat rasul. Ini dia. Hubungan penglihatan dan pendengaran. Nah, menu. Sangkaq lamun sembahyang, Allahu Akbar. Ite muni atau ndeq? Ite. Ite rengah muni saq muni atau ndeq? Nah. Ite nganjeng atau ndeq? Ite ariq te nganjeng atau ndeq? Ayo. Baru kita namanya salat. Tidak ada putusnya. Laguq ni Allahu Akbar, biwih muni. Laguq ndeq rengah, siq kentok saq biwih muni. Aduh, dengah pegawe sembahyang. Ninggi taq pegawean endah saq nganjeng. Dan ruku i'tidal dan beselekep. Nauzubillahi min zalik. Sok mele sorge doang takut nerake. Endah sembahyang doang memang kena. Nah, ini. Lamun nah kena endah sembahyang, ndeq pete sorge, ndeq pete nerake. Lamun nah kena saya kelor, ja demen ne kelor. Laguq lamun nah ketan, coba rasa, iti gamaq kepanas, kata enak, kuni. Burung kelor, eh. Iti gamaq kepae, nuni. Burung kelor. Coba de mene rasa, la ilaha illallah, kuni. Engkah colek, karim. Neken ngaji malik. Inilah dia. Membesoh atau ndeq? Ndak usah cari besoh-besoh dateng. Nah, ne berembe-rembe nonton melet kena besoh-besoh laguq ndeq ke bekelor. Kalimpiran ya mau. Apa sebab ndeq bekelor? Sengaq rase ndeq kena. Ndeqman cocok. Nah, ini. Nah, ini suatu contoh. Itu dua. Lamun menu, ape naq temauq lamun tite seniq jagaq aten te. Ndeq tebeng lupaq jok neneq ape jari mauq. Niki paling tinggi hebatnya. Luar biasa. Kadang jari berbahagia. As-saumu li wa ana ajzi bihi, base neneq. Neneq bebase menu. Leq dalem hadis kudusi, bukan di Quran. Nah. As-saumu li. Bermula orang itu menahan diri untuk ingat kepada yang lain, li, karena aku. Karena dia ingat aku, dia jaga dirinya untuk tidak mau lupa kepadaku, sehingga dia lupa oleh aku akan selain daripada aku. Nah, ini dia. Kalau begitu, apa kewajiban Allah? Wa ana ajzi bihi. Dan pasti dan wajib hukumnya aku, kata Allah. Ajzi, balas dia. Aku. Siapa? Aku, kata Allah. Jadi Allah itu jadi balasannya orang yang puasa, menahan hatinya untuk lupa kepada Allah. Nah, daripada ingat yang lain. Allah doang muq ning. Dia mina ingat, Masya Allah, Allah, Allah. Dia ingat Allah. Nah, wadhkur rabbaka iza nasita. Ingatlah Tuhan kamu dikala kamu lupa. Inilah dia. Laguq ni ketaon ni lupaq, sayan romboq e lupaqan. Nah, ini apa yang akan kita peroleh? Enggak, enggak nih mau jaga anggota awak lekan pegawean haram endi. Yang jaga ate adeq nengkah lupaq jauq Neneq endi. Hanya mejan mangan dait inem dait bareng di seninen kenjelo bulan taun saq puase no. Enggak, enggak jari gawe. Nape nih mau? Enggak lapah bekelor dait lapah nginem. Jauq lekan nerake tidak akan bisa. Nah, eno, mun ane muq demen dateng bulan Ramadan, mun tipaq piaq pudio untuk mengalu, alu dateng Ramadan, kadu berjoget segala macam. Apa iya itu puasa pun tidak. Sedangkan dia puasa tidak dapat apa-apa. Nah, musalah dia pahami hadis yang mengatakan, sai-sai seneng gembira bedait dait, apa, sebab saq tame Ramadan, haram tekentuh siq awak siq api nerake. Apa iya itu yang dipahami hadis ini? Terlalu bodoh. Dan kalau tuan guru membenarkan itu, itu tuan guru yang tidak benar dalam menafsirkan hadis. Nah, hadis Rasulullah tidak boleh dia bergesekan dengan hadis yang lain. Nah, tidak boleh. Nah, hadis yang pertama ini syarat untuk sahnya, diterimanya, nah, puasa yang kedua. Nah, puasa yang pertama dicampur dengan yang kedua, itu untuk syarat sah diterima puasa yang ketiga. Nah, puasa yang pertama, kedua, dan ketiga diaduk menjadi satu, baru akan diterima puasa yang keempat, yaitu puasa ma'rifat. Nah, kita ingat Allah dengan diri kita sendiri. Itulah, nah, Tuhan mengingat akan dirinya. Tuhan akan menyembah akan dirinya. Di sini dia. Nah, wadhkur rabbaka fi nafsika. Ingatlah Tuhan kamu pada dirimu. Bukan pada hati. Bukan pada mulut. Bukan kita dengan anggota badan, tidak. Tetapi dengan diri. Oleh diri, pada diri. Ini. Nah, baru udzkuruni adzkurkum. Ingatlah olehmu akan aku, pasti aku ingat kamu. Nah, inilah yang dikatakan wa dzakarallaha katsira, dan ingatlah olehmu akan Allah akan sebagai tempat yang banyak tempat kamu ingat. Mulut, nah, hati, dan diri. Berdiri, duduk, dan tidur. Nah, jahar, khafi, sir. Nah, nafi isbat, asma'u zat, asma'u sifat. Nah, ini. Nah, nafi isbat silahkan. Nah, zikir sifat, zikir af'al. Kumpulkan jadi satu, zikir zat. Ini dia. Nah, cara kita zikir, jahar, khafi, sir. Nah, tempat kita ingat, mulut, hati, diri. Apa lagi? Nah, inilah yang disebut wa dzakarallaha katsira. Nah, di tempat yang rame, tempat sendirian, nah, tempat berdua atau sendirian. Nah, Ini kita ingat Allah. Jangan hanya tempat rame baru kita senang ingat Allah. Berdua baru kita, sendirian ndak mau dia salat. Siapa yang tahu saya tidak salat? Siapa yang tahu saya tidak puasa? Apa dia tidak kenal bahwa Tuhan dirinya bersama dengan dirinya? Dia tahu dirinya tidak berpuasa, dia tahu dirinya tidak salat. Dia sudah menyimpang dari firman Allah. "Inni a'idzukum biwahidatin an taqumu lillahi masna wa fura." Aku ingatkan kamu semua dengan satu peringatan. Tegakkan apa yang aku perintahkan kamu dan tegakkan apa yang aku larang kamu. Sendirian, berdua atau sendirian di tempat yang sepi. Tidak pernah kita tinggalkan. Tidak pernah kita kerjakan yang dilarang. Kita tidak pernah tinggalkan yang kita disuruh. Walaupun seorang diri. Karena kita tahu diri tidak mengerjakannya. Supaya jangan kita menipu diri, membohongi diri. Ini dia. Nah, sangkaq mangkin insyaallah. Silaq tengiring puase insyaallah lemaq malem Kemis mulai terawih. Nah, no, dan pengajian tidak tertutup sampai bulan seterusnya. Nah, asalkan di situ mau silahkan. Berapa saja yang datang, saya itu yang saya terima. Saya tidak perlu banyak, tidak. Yang datang, nah, begitu. Karena saya mau jadi sumur, ndak mau jadi timba. Mau saya jadi timba dan mau saya jadi sumur. Kalau saya dijadikan sumur, saya siap. Saya mau jadi timba, oke, saya bisa. Nah, saya ngan nimba ilmu ke sana. Nah, begitu. Nasang waktu. Sama, habis terawih sih. Nanti habis terawih datang. Mau terawih di sini, oke. Tidak mau terawih di sini, biar terawihnya di rumah nanti. Setelah terawih, 1 jam kita tunggu. Selesai, ada apa lagi? Nah, begitu. Nah, sengaq lebih besar pahala kita kalau mau bicarakan pahala. Kalau tiang tidak mau bicarakan pahala, saya mau bicarakan Tuhan yang punya pahala. Nah, sebentar saja kita berbicara ke masalah ilmu. Nah, dalam bulan Ramadan, sama kita itu membicarakan ilmu dalam selama 60 tahun. Itu pahalanya satu saat saja. Nah, ini bayangkan. Itu sebabnya saya tidak tutup. Mari, silahkan siapa yang mau. Tapi malamnya tetap malam Sabtu. Nah, ndak bisa kita rubah. Nanti ngelantur pada undangan orang lain. Nah.